na ngayon na Bicol Target Afternoon Edition. Madadalog nindo ang mas dakula na mga storya, asin pangyayari, hali sa satong kapalibutan, bisyon, asin sa bilog na nasyon. Bicol Target Afternoon Edition. Maray na hapon, Miyerkules ngunyan nagtataga uran-uran. Nice po pag-arog ka iyan. Sana po may paglaom na kwan kita. Kundi, nako, sige. Kami po giraray mina respeto sa lambang miyembro kan sosyedad asin kan familia kasabayan ang paglaom na sana po nakapag-prepara na kita o naghahanda na kan sa tuyang mga dapat na gibuhon asikasuhon in connection kan sa tuyang pinag-abangan na bagyong si Opong. Padagos kitang manarig asin makimahirak sa mahal na Diyos. Imagpasalamat sa pagikan intersesyon kan sa tong mahal na inang Santa Maria, Miyerkules bagangon yan, Our Mother of Perpetual Help. May novena po, 9:15 taod-taod. Okay, 9:15, 5:15 p.m. Madadangog sa DCGB. Bicol Target man tabi, sa indo nang naantabayanan, hoping na igwa po man ni nagdiretsong magdangog kasabay ng pag-imbitar na mag-iriba-iba kita sundo 5 p.m. Katuwang ang bilog na tropa ang Mega Force Patrol. Pading Jim, Pading Jomar, kumpadreng, si Pading Jomar pala, condolence, kasubago ko palang naisihan na aga. Pading Jomar, condolence sa familia, tabi Pading Jomar. And siyempre yaon dyan si Joshua, si Angel, tapos si Karen. Sa Manibela, Henry Mata. Sa Master Control, ang kapartner tangon yan si kumpadreng Nalbaldo. Sa newsroom yaon dyan si Ma'am Shaleron. Jen Matthew Balderan, nakamonitor siyempre yan. And siyempre si Nicole Ann Gloriani, kasabay man si Jimos Barrios, sindaan nagsusurumada po kan mga istorya, lokal, national, international, nagkakadarangog tabi nindo, newscast and news breaks digdi sa DCGB and nababasa dyan sa DCGB News Online. Ang gabos na iyan sa supervision ni News Director Mardela. Igwa man kitang broadcast tabi sa internet, worldwide, netwide tabi, DCGB News Online ang kasabay ta dyan na nag-navigate sa airwaves si Jerome Nico Martinez. Ako po si Pio Fernandez ang sa indong magiging kasarabay-sabay. Good afternoon. Pwede ka mo tabi mag-text sa sakuyang numbers lalong-lalo na kung arog ka ini na igwa man ning mamumuy sa to sa programa na magtiwala man, maghapot ning impormasyon, magpaabot ning istorya. Kung smart tabi ka mo, lalo na kunya na may mga emergencies tabi ining bagyo, smart is 0942-670-1195 0942-670-1195 and sa Globe 09-660-730-115 09-660-730-115. May nag-chat tulos, may nag-text tulos tabi kita, Thank you so much. 2472, dagdagan ta po ang prayer. Lalo na po, nagtaas si Opong nga ni dumaan siya sa dagat na dain na kita dain ng tamaan. Salamat tabi, Another one, sa messenger palang tabi, Thank you so much, Sir Jason Gomez Puyo. Padagos na sa pag-antabay, may nag-chat man. Yung messenger ko tabi is P.U. Fernandez. Hanapon lang po nindo, P.U. Fernandez sa messenger. Yaon dyan. Padagos na kita, sir. Maray na hapon po. Thank you so much. And saro pa, messenger, sir. Kindly update po sa panahon. Igwa kita kayan tabi, taod-taod. Hali sa Bakakay. Okay? One more digdi sa text. Diyos mayad na hapon tabi. Sa Birak, kumusta man po ang latest? Sige po, taod-taod po And then, ito pa. Salamat sa phone number. Naki-update po kan panahon. Kamalig. Yan. Good afternoon dyan sa mga taga-Kamalig. And one more sa messenger. Si Mensoy na Bernal. Padagos na nakaantabay. Harain hapon.
Sir Mensoy na Bernal, tibaad kung ano na naman ang mahiling mo daad dyan. Sir Menzoy, thank you so much. And sa text, tabi, Sir, weather po. Oh, sige. Di Karen, standby muna tabi. Ano ta? Thank you so much man po. May sandali muna. Sandali muna. Importante lang initabi na. Sandali muna ha. Sandali muna. Tabi ha. O di, sige tabi, pasensya na po, tamay nag-upload na urgent, duman man ito sa satuyang mga sadiring lugar. Ano po, tabi, sabi naman na 0485, Sir, tumbok ba kita digdi sa Albaycan Bagyo? Sige. Ready na tabi dyan, Jerome. Okay. Aron po kayo na ano po, mihagad kita ning pagsabot mo da dispensa kung as of now, dahil na po ako nag-upload mo na sa Pag-asa. Tabi ano, so nakaugalian ta ba ka ito tabi pading nalda no? Pag minaprograma kitang araw kaining may bagyo, lalong-lalo na kung nag-aadang-adang pa sana, iyon so pinaka-importante. Iyon so pigapod na lead time. Diyan kita minabulawos na pag-exert ning effort na makataon ng informasyon hali po sa mga otoridades. Iyon so importante before na mag-abot sa bagyo. Tanganing pagyao na sa bagyo, preparado na kita. Informado kita anong oras, gura no kakusog, arin ang tatamaan, gura no kadakula, direction, volume kan na uran, gabos tabi lead time. Yan ang importante pag bagyo ha, yung lead time. Tangani makapreparar man tabi kita so mga dapat na mag-evacuar, pa-evacuaro na kung kinakaipuhan, kung noarin, so mga abiso kan gobyerno gabos. Now, nakatudang tabagayan na minaapod ako sa Pag-asa pag maarog na kaini na nag-adang-adang ang bagyo. Kaya lang ma-shift kita ng sistemang una for a while. For the following reasons, minahagad akong dispensa tabi po. Primero, maalas 5 na. Maalas 5 na tabi busy na po kaiyan ang mga pag-iribata diyan sa Pag-asa. Busy na po sa pag-update kansu latest data na itatao sa satuya comes 5 p.m. So, daita na muna disturbohon, tabi tamarilay na kita duman sa papabuelohon taan mga taga-Pag-asa, tanganing daiman niya to sinda masyadong maokupar because nagpe-perform na sinda kan sa indang duty. Okay. Madali na bagang mag-alas 5. And ikadua, nakahuro na baga tabi ni VP Henry sa aynot na programa. Nakahuro na ni VP Henry, nakakahuro na ni VP Henry. Araw kaning sistema baga paano nakakahuro na ni VP Henry sa sayang programa na pigsusundan ta. Okay? Pag-aga duman sa tingog kan banwaan, nainot na si VP Henry nakakahuron, duman man sa sayang programa sa pagkaaga 5 a.m. to 9 a.m., then masunod na kita. And iyon na po yan. The proximity is haraniman sa natabi. Now, ikatulo, kung ano po so mga ihahapot niya to. Yan. So sa indong tuturol sa kuya na ihapot ta sa Pag-asa, na ihahapot na po duman sa nainot na pag-interview. Kaya so mga data po, so mga impormasyon na sa tuyang gustong maaraman, nagluluwas na po yan. Pighuhugot na
enot ni BP Henry na iyan, and pasabot na po yan kan otoridad, malinaw, buwelo, and hararom, kaya tal kumesta, iuman sa nasuha putunta. Kaya, yun na po muna yan as of now, day mo na kita sa pag-asa. Not unless na igwa na ning pressing issues o kaya pressing developments, dispes na kita. So nakatudan bagang kakahurnon ta sa pag-asa, then ma-dissect kita, hapot na sinda, ano ini. Ang mga yan, nahahapot naman po yan sa nainot. Kaya, iyon na po yan tabi mo na ha. Ngunyan, so nagharapot, sabi digdi, Sir Pio, sana daay makaperwis on bagyo po, sign and direction yan. Antabay po kamo ha, tayo na po yan. Si Sir Nitoy, naka-standby po kami dito sa Virac sa mga update po sa bagyo. Nitoy Torres from Virac. Nitoy, Sir Nitoy, maray na hapon tabi, salamat man. Maray na hapon, sir, sabi ni Laurin Leslie Ann De Vera. Si Migong King na Rinaldo watching and listening from Bangkirohan. Okay. Standby muna Karen, tatawan tayo nining ko niyan, ning preference. So iyan na po muna ha. So natutudan nindo na nag-interview kita sa Pag-asa man, and kunyang kita, nag-uro istorya, nagda-dissect, nag-analyze sinda. We veer off na duman for a while. Minaro luwas na yun Uto na. Tinapos na, kumbaga, ipinaabot na ni BP Henry. So, dapat niya itong araman. Sufficiente na po yan tabi. So, iyan na po muna ha. Sige, ready na yung audio recording natin dyan. Dangungod tayo in full text tabi sa pakikipaghuron kan sa mo yung Vice President for Network Programming kay Sir, sino ba? Si Sir na Almohuela ba? So, kahuron Tama? Si Sir Alan si Sir na Almohuela, tama ba? Pakikuan digdi. Kay Sir Melvin Almohuela. Si kay Sir Melvin Almohuela. Sige. Go ahead, tabi ka mo dyan sa department. Go ahead. Ininang sa tuyang data sa update sa kamugtakang kang sa tuyang panahon. Ang tropical storm na si Opong ay bahagya pa pong nagkusog habang ito po ay naghihiro pa rin sa Solnopan, Sorsolnopan patungo sa may bahagi po ng kadagatan po ng Pilipinas. As in, kaso bagong alas 10 ng pagkaga, ang Central Tropical Storm na si Opong po ay pikakarkulong na sa distansyang 815 kilometers sirangan northeastern Mindanao o nasa coordinates na 9.7 degrees north, 132.9 degrees east. Taglay ang kusog na paros na abot sa 85 km per hour at pagbugsokang paros na abot sa 105 km per hour. Habang ito po ay naghihiro pa rin sa Solnopan, Sorsolnopan sa rekas na 15 km per hour. Puro at yun na pagkabanggi, ang tropical storm na si Opong ay pigakakalkulong nasa distansyang 740 km sirangan kang Maasin City, Southern Leyte. Asin sa aganing pagkabanggi, ini po ay pigakakalkulong nasa distansyang 325 km sirangan kang Katarman, Northern Samar. Asin sa Biyernes ning pagkabanggi, ini po ay pigakakalkulong na sa may bahagi na ng Postales na katabigan kang Buena Vista, Quezon. At nakabandera man po ang tropical cyclone din signal number 1 sa Visayas sa mga probinsya ng Northern Samar, Eastern Samar, asin sa Samar provinces. Mantang ini po ay si Opong habang naghihirap po ni papaharani po sa kadagaan po kang sa tuyang nasyon. Ito po ay bigalaong man na medyo makusog pa at pwedeng maging isang typhoon category bago po ito mag-landfall o magtama sa anumang parte kang sa tuyang nasyon. At ito pong si Opong po ay pwede pong magdala po ng mga intense to torrential na mga pagulan po dito po sa Bicol region. At ito naman po ay inaasa na maaari pong mag-exit o umalis po sa Philippine Area of Responsibility ng mga Sabado po ng pagkabanggi hanggang Domingo po ng madaling araw. At yan po yung pinaka-latest update po natin. Dito po sa tropical storm na siya po, ito po si Melvin Almohuela nag-uulat po. Go ahead tabi, diretso mo so analysis ni Narabi Henry. Ito nganing masabutan na po intero tabi Go ahead. Sige.
sige tabi ano, tanag-alert ka tadig di sa satuyang kuan. Tanga ta iyon na ito kung ano su oro istorya ka subago yung masa nanguhuguton niya to. Sige, diretso na kita kan istorya hali dyan sa luwas. Nasa linya si Karen Nicole Ala, dagdagan ta ang impormasyon. Mga pangyari dyan sa palibot. Karen Ala on the spot report. Karen, good morning. Go ahead. Thank you, sabi Sir Pio. Makikipagtabangan sa mga kapulisan ang lokal na gobyerno kan Legazpi na mapaibakwar ang mga residentes kan barangay na nasa high risk o delikado ng lugar. Halagad arabo mag-ibakwar bago ining papaabot na bagyong Upong sa ginibong pre-disaster risk assessment meeting kan lokal na gobyerno kan Legazpi. Hinagad ni Mayor Hisham Ismail ang tabang kan Legazpi City PNP sa paagi ni Chief of Police Domingo Tapel para sa forced evacuation na mangyayari duman sa mga residentes kan barangay na nasa piliglong lugar na. Halagad nagsusayumang mag-evacuar dahil sigun sa alkalde sa ipuan isiguro nindaan zero casualty sa syudad sa paagi kan preemptive evacuation na gigibuhon bago pa ang pagruso kay ning tigla na uman na bagyong Upong sa probinsya dahil ipigtuunan pati sa Pio sa nasabing meeting na warang rescue operation na gigibuhon ang Legazpi CDRRMO, partikularmente ang mga response agency kung nagpupunaan kuruso-kuso kan papabot na bagyo. Kung kaya iwawala initialmente ni Mayor Hisham na tatabangan asin pwersa sa mga kapulisan na mapaibakwar ang mga dapat mapaibakwar na mga residentes na nasa alaganin ng lugar kan sa indang barangay. Mantang sa mga oras na inisigun sa alkalde, mahalat pa inikan opisyal na impormasyon sa iyakan pag-asa pati kan Legazpi CDRRMO sa pigtatansyang oras kan pagbagsak kan bagyo sa probinsya para man sa insigitang implementasyon kan preemptive evacuation sa mga high-risk na lugar kan sitentang barangay kan syudad ng Legazpi. Yan ang report, Karen Ala, dito GP News. Salamat Karen sa istorya hali dyan sa luwas. Mientras tanto, dyan kita sa satuyang chief reporter, si kompadreng Jimmy. Jimmy Nasalita on the spot report. Chief Jimmy, kompadre, maray na hapon. Yes, salamat Abi Padi. Maray na hapon sa mga parantabay, sa mga dagdag niya itong baray, dugay, gulpiyon pa ang volume kan volcanic debris na pwedeng irasay, ikware, sa itaas kan bulkang Mayaon, laog sa 3 kilometer radius, o garing Norway na may mga karatula na tabi Padi, ang nakabugtak, warning, quarry operations, keep out. Dahil niya to maaraman kung si Isay ang nagburuktak na kaini alagadaan sa ibaba puon 6 kilometer permanent radius pababa iyo ang mga quarry sites. Ang problema ngunya na may paaboto na bagyo itong taralbungo na mga kinaralutan kan quarry kan mga heavy equipment pag buminaha sureball papanuan man giraray ang mga ini kan mga yaon pa sa itaas na parte na irurusdos tabi pa de. Bro, kompadre Jimmy, nakakatabang kunta na baga sukwarita, kikuanan ninda so pwedeng bumaba sa baba. Ano, bako, nakakatabang kunta na kung so tama lang. Kung diba? Robin, upstream, downstream sana, okay lang. Bulikan sa aerial survey, may mga tuminipay na duman sa pin. O paluwas na, dahil niya to sabot kung ano ang purpose ka ito. O baka pasanga ito, tangayin ko ning kaso nga bumulos na naman sa taas. Apira kan so napanuan surabin, upstream, downstream, ikaw pasindanin reserva. Okay. O personal na nadungawan ni Candice Piños, durante kan aerial survey, na napasabayan di si GP News and pinasiguro giraray niya to personal pigpasyaran giraray niya to ang mga nadungawan niya tong gali
talagang bulyo man pa sa taas pagapo na darakula unununon mga volcanic na so uyayan na pinag-deliver kung sa na pang negosyo wala man ibang tendency kan tabi pa di pag inuran ibubusol yan pababa yan ang sa tuya pero may karatula na Iyo, dahil iyo. sinda daw man Oo. pwede na magsakat yan Kapig kan na baga pig suspender na baga yang kang kunyan kan gobernador baga kasunod kaagi. iyo Okay. yan sabi pa na mga dagdag na informasyon Jimmy Nasalita DCGB News. Thank you so much kumpadreng Jimmy. Jimmy Nasalita, Diyan man kita kay Angel. Angel Mustaza, On the Spot Report. Angel, maray na hapon man. Yes, maray na hapon po, Sir Pio. Maray na hapon sa tuyang mga paraan tabay. Sa mga dugang tapang pareta, preparado naman ang standby fund sa family food packs as in non-food items na minakantidad din sobra sa 219 million pesos kan Department of Social Wealth and Development Bicol para maidistribute sa mga posibleng maapektaran kan bagyong Opong. Sigun ini Sir Pio kay DSWD Regional Director Norman Laurio kung sa inmaygutan sa indang koordinasyon sa manibaybang mga lokal na gobyerno sa rehiyon para madeterminaran kung may pamilya nang nag-evacuar para tulos man na kapagtaunin tabang. Sa presente po, Sir Pio, nasa 198,505 na mga family food packs ang nakahanda. Nakapreposisyon naman ini sa manibabang warehouses. Kasabay pa ang sobra sa 25,000 na mga non-food items na kompresto ng sleeping kits, hygiene kits, kitchen kits, as in iba pa. Sinabi pa kan opisyal na naka-standby man ang nasa 3 million pesos na standby fund kung kinakaipuhan. Kaibahan sa mga pigbabantayan ninda ang sitwasyon kan panahon asin posibleng ang mga biyaherong mai-stranded sa mga pantalan digdi sa man iba-ibang parte kan Bicol Region. Pangapulan ni Laurio sa publiko, partikular na sa mga Bicolano na magtangog sa anunsyo kan gobyerno asin magsunod in kaso magkaigwan evacuation dahil nga ni sa piglalauman na raot kan panahon. Yan po, Sir Pio, ang mga duwang tao pong informasyon hali sa luwas sa Angel Mustaza, DCGB News. Angel Mustaza, On the Spot Report. Nasa linya man si kumpadreng Al Armario. Aramon ta daw ang bit-bit man na impormasyon ni Pading Al Armario. Al Armario, On the Spot Report. Pading Al, maray na hapon. Thank you so much panidig sa Southern Area kan Legazpi. Monitoring sana ang mga barangay officials as in residentes dahil kan sitwasyon kan panahon naguran-uran kasubago pero mga 30 minutes man sana tabi pa na nagdurar so baka man masyado makusog na pag-uran yan nagkalma na digdi sa southern part kan Legazpi pero bako baha an piga di tandigdi kan mga tao pagsiring kaning panahon kundi duang bagay pa enot an mga sanganin kahoy na siguradong may epekto pag maraot an panahon sa mga gilid kan tinampo dahil kan dai masyado na kiklearing an mga gilid na ini sa mga wire na panduang problema apera kan kahoy yung an mga wire sa pade kana aleko asin man oning mga internet connections na talagang gulpi anan walay wagay digdi sa mga hararayong barangay ining duang bagay na ni pinag-aksyon na naman baga kutakan city government parte ini kan kampanya ni na Mayor Siam Ismael na nagtao pa nga nin kas duman sa mga kapitan para tarakbason ang mga sanganin kahoy digdi sa mga harayong barangay pero sa kunyan dahil man masyado pa ini nagiging aktibo ang mga barangay official sa pagtarakbas ng mga kahoy na ni kaya yaon mangyari ang mga sanga na kuning kaso magraot managadaan na panahon delikadong sigurado na magkakasarapi na naman ini and perwisyo sa tinampoy kadua ining mga wire na alay-kalay tabi ba may resolusyon naman ka ni nagkapirang resolusyon na ang pigpasar dyan sa sangguni ang panlunsod dyan sa sangguni ang panlawigan alagad ang mamundo ta daiman ki mga bigibong aksyon ang mga internet companies pati na ang aleko na maareglar sa indang mga
koneksyon kan kuryente. Kaya digdi sa mga rayong barangay, mahiling mo talaga nang walay wagay ang mga koneksyon na siyerte siguro kung dahil naman pigagan na maging narautan na panahon, mananggaan, talagang sigurado ang epekto na naman kanil perwisyo sa mga residentes digdi. Sa lado kan mga residentes, sanay na sinda. Kan siring na sitwasyon, yaon na sa indang preparasyon, monitoring lang, lalo sa tuya, tabi sa DCGB, monitoring sa update para sa mga magkakaning umanindang aksyon sa kanya-kanyang pamilya. Yan, tabi ba na sitwasyon digdi sa Southern Pagkan Ligas, Mario, DCGB. Thank you so much, Pading Al. Al Armario on the spot report. Alas 4:30. An oras hatod sa Indokang. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi and Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo, worth 50 million pesos ang ipamimigay. May Gcash araw-araw, 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Per DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May Silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco, Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City, Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital, Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga, Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate
Masbate City, Ravax Pilar, Ravax Castilla, Ravax Piudaran, and Ravax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Ravax. Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng arthritis yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng Artrisin araw-araw. Mabibili ang Artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng Artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang Artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2. One Voice Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef, Chef Jesse Senchoco, as we serve fine dining experience. Sana naman po yung mga kababayan natin sa Legazpi at sa mga kalapit bayan, huwag po kayong manghinayang sa itutulong ninyo. Huwag tayong titigil ng paggawa ng mabuti, lalong-lalo na kumpara sa Diyos na pinagmulan ng lahat ng ine-enjoy natin sa buhay. Happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish. Be a benefactor. Support a seminarian. Lugod mapangyari asin maging mabunga, huli kan sa inong suporta, asin tabang kan sa tong mahal na Diyos. Salamat po! Bicol Target PO
Pio Fernandez. Unbelievable. Thank you so much, Pading Nal. Belta na kita sa programa. This time, may makakahurong kita diyan sa Albay Electric Cooperative. Si Ma'am Ans Galero, ang sa indang tagapagtaram and connection ini sa preparasyon man kan kooperatiba sa dagadang-adang na bagyo. Ma'am Ans, good afternoon. We're on air na tabi sa Bicol Target. Yes, good afternoon po, Sir Pio. Good afternoon po sa mga paraantabay ka DCG. Opo. Kumusta tabi ang sa tuya dyan na preparasyones na sa nagadang-adang na bagyo? Well, as of now, sir, nakahanda naman po ang sa tuyang mga personahes, particularly our technical and line personnel, para sa in cases po na magkaiguanin mga damages or magkaiguanin problema sa supply kan kuryente in the coming days, starting today. Pero kan mga nakaliisal daw, up to Kasubago, nagkaigwa din in tree pruning activities and sumuyang opisina para magkaharali sa mga obstruction pa na mga sanganin, kahoy sa mga linya kang kuryente, because that's one of the reasons na nagkakaigwa kita nin interruption kada best na makusugan na paros and igwa kita nin bagyo. So as of now din po, Sir Pio, nakapag-preposition na kita kan mga gagamiton tang mga ekipahes and mga vehicles, pati naman po at mga line crew staff para in case man po na may mga pangangaipo when it comes to the electric or power related concerns during the Opong PH, nakahanda po kita. Ans, tabi maki-qualify itong prepositioning, ano ang gustong sabihon? Go ahead. Ini po, Sir Pio, po sabihin kayo nino na may mga big identify na po kami mga personnel na kada lugar or kada branch igwanan din mga naka-assign, like for damage assessment crews, heavy maintenance, light maintenance, ini mga clearing activities and ito pong mga nasa troubleshooting. Oho, nakabugtak na sinda duman sa mga lugar na makakaresponde shortest possible time after kan bagyo tabi. Yes po, Sir Pio, because one of our goals po with our contingency plan for Opong PH is masiguro na minimum lang ang sa tuyang power interruptions during the onslaught kaining Opong PH. And at the same time, magkaigo kita nin makaskas na restoration kan mga lugar na posibleng maapektuhan. Now, taking off dyan sa sa makaskas na restoration, with the capabilities ngunyan kan Albay Electric Cooperative, kukonsideraron taning marhay tabi, Ma'am Ans, igwa ka mo nin projection, halimbawa na kumpirang aldaw o semana bago makabalik ang normal na supply nin kuryente. Although this is hypothetical, tada ita para man magiging damage, pero igwa na ka mo ning kumbaga parang target na parang ituan sa indong kumbaga game plan over? Well, as of now, Sir Pio, with regards to that query kung perang aldaw posible, we do not have yet that certain data kung ano ang estimate may, but kami po kayo pigsusunod may typhoon recovery energization order na sa saro-saroon may po yan kung may problema po sa transmission, so NGCP transmission go na kita, and then we go to the substation. Kapag safe na po i-energize ang substation, duman naman po kita ma-focus sa mga backbone or distribution lines. Ang iinuton ta po dyan, we just wanna clarify na ang iinuton po pag sinabing distribution and backbone lines, ini pong mga facilities na essential services like the hospitals, and iba pa po. And then saka po kita malawag dyan sa mga barabarangay and Porox. But same with the previous typhoon, I guess it was Typhoon Christine, medyo naging makaskas din po sa tuyang restoration efforts because may pigsusunod na po kitang prioritization or energization order. Iyo tabi, maray na na-explicar mo, Ma'am Ans, because iyo bagayan ang claim or kantawo pagkatapos kan bagyo. So noari na ngayon mga kuryente and dapat talaga yung may pasabot nin maray na ang kuryente is deadly kung da i-handle ning maray ang pag-restorar ka yan. Yes po, saro po kasi sa muyami din ipasabot sa publiko na di po ibig sabihin na tapos na ang bagyo, ora-oradang
energize na ang mga barangay, mga purok, and even sitios, we have to make sure first na okay ang substation ta. Otherwise, it may result to failure or mas halawig na power interruption. So, ikaklaro ta po kung inigabos na po sunod-sunod, dangan po kita ma-restore kang mga nasa residential areas. Ayun. Mas bagay na naintindihan na tabi mamans na primero palan, pagkatapos kan bagyo, ang assessment, while sa mga tao nindo nasa grounds na may mga naga-clearing na, mga naka-preposition, ang assessment pala, iinuton mo na main grid, NGCP. Yes po, sa transmission po, guna kita. Yan, NGCP una, taduman kita nagkukuanin kuryente. Apo. Okay, now, kasabay man dyan, pag-assess na kan sa tuyang mga substation, napapalisan kang kuryente kan NGCP. Yes po, kasi we have to check po kung may damages po duman sa mismong feeder, dangan kita. Kasi kung may damages po dyan, di po kita basta-basta pwede mag-energize ka distribution lines na baka mag-create pa po yan kimasta ko lang problema. Oho. Now, simultaneous with that, naga-check kan mga substations, naga-check kan mga backbones. Yes po, yes po. Ining mga backbones, arin tabian ans paki-qualify? Ini po sa mga linya kang kuryente na nagsusupply ini sa mga supply lines na nagtataonin kuryente sa mga halos sa substation, pasisiring sa mga munisipyo at syudad, sa mga sentro bagang areas like sa mga commercial areas or PIO, and kung saan mga naka-situate sa mga large services, mga high voltage, and ini mga facilities like hospitals nga ni po and other essential facilities. Yun. Tadyan man maagi, so kuryente nang mabulos hali sa substation, sa backbone na iyunan mababa sa mga barangay. Yes po. Dangan po kita malog sa pig-apod naman na lateral or sectional lines na ini. Dumana nagkakadaraugan, nagdumurudahan na. Dumana so medyo may mga isolation, may putol na linya, may putol na poste. Okay. Now, naunang bitandan dyan sa Oplan Tabi Nindo na may posibilidad na maghagad ng tabang sa ibang kooperatiba in kaso? Well, as of now, we have analyzed din naman po sa situation, Sir Pio. All the electric cooperatives are right now busy na magprepara din kasi ang mga nasasakupan na localities. But in cases po, maglaog na kita sa restoration efforts. In case na may EC na bako man masyadong affected and maapektuhan kita, sana dayo man po maapektuhan kita kay grabe, yaon po ang sa mo yung pig-apod na task force kapatid. So, every time na may pangangaipuan sa rong electric cooperative, ang mga neighboring may pong ECs from the Bicol Electric Cooperative Association, ready to help man po yan. Permiwan po. So, intact iyan na task force kapatid, mas-switch na lang kan kung kaipuhan. Yes po, kung kaipuhan lang. Kasi, ito nga niyo po, sabi ko, even ang ibang mga ECs niya digdi sa Bicol, halos puga-puga man po ang preparasyon because we know for a fact na may tendency na talagang maapektuhan ang Bicol region. Now, kumusta ang logistics ta dyan tabian? Aram ta na limitado yan. So, how do we appease yung mga konsumidores using our capabilities dyan, logistically wise, tabi? Speaking of the logistics and supplies po, igwa na po nin mga naiprepara na mga essential materials that will be used in cases of damages, to the poles, conductors, pin insulators, transformer, even the fuel na gagamitin sa mga service vehicles. And iba pa po, like the PPEs, kasi yung mga tao, lighting equipment and radios are already, kumbaga all set na sinta, Sir Pio. May mga poste dyan na naka-standby ka mo, naka-deposito kumbaga sa bunkers? Yes, iyo po ang kinagayunan po kang buffer stock fund kasi as stated previously sa tuyang AGMA 2025, igo kita nin mga na-procure na mga gamit that will be used in cases na arunganig po kaning sitwasyon. So, in case man po na magkulang, iga pa man po kita nin pwedeng makuha. Ay, that's a nice revelation na AGMA, buffer fund, iunan ibinakalkan mga yaon dyan ngunya na ready na. Yes po, iyo po kasi talaga ang sole purpose na. Oo, buffer fund, Kaya igaw na dyan mga nakaposte initialmente na naka-reading poste, mga kontadores. Igaw mga kontadores? Yes po, ang mga metro taman po ay regular man na supply. Ayun, pati sa mga tuerkas dyan, gabos. Yes po, at least maray-ray. Sana po, di kita magulpiman, kuryente,
tubig budak kuryente kan tawo kurarat katapos kan bagyo eh. Yeah, so yun talaga ang, kumbaga, talagang pangangaipo mo yan, especially those na nagre-rely sa endang, nagre-rely ka sa endang hanap buhay when it comes to power supply. Now, during the onslaught, so oras mismo kang bagyo, ano ang ma-expect niya to tabi? Taan ibabaga, ang iba nadadagit kung brown out. Pag may bagyo, nadadagit kung di brown out. Yes, actually, sa Roman po yan sa mayaming itawanin doon, during the onslaught of Opong, syempre po, safety man po ganaray kang sa muyang line personnel lang sa muyang iinuton. So, they will be on standby muna po ang yung restoration crews. Daigo na sinta makondaki fieldwork during the onslaught kasi kay po ang tangi safety sinta. And then kapag medyo okay na po ang kamugtakan kang panahon based on the weather issuances kan pag-asa, saka man po kita direct na pwede na sinta giraray magluwas. So, diit na halatalat lang po kung magkagawa ng problema during the time na nagbigbabayo kita kung bagang Opong. Kung nagbabagyo, pag nagputol ang kuryente, dahil na magmuda. Kayo naman nagadaan. Ano po siya? Iyon na iyan. So, any tips tabi, hala dyan sa Indo? So, kung nagbabagyo tabi, may kinaraman sa kuryente man tabi. Go ahead. Opo, ito lang po ang saruming pangapodan kung in kaso may mailing ka mo mga putol na linya kang kuryente. Dahil nung kananggan po ka mo magkapot kayan because about po may kuryente or may ma-aksidente po. I-report na lang po yan sa samuyang opisina. And kami man po, we will be doing our best to restore electric power supply after the Opong PH, and hopefully we remain safe and resilient po sa mga maabot na oras. Ma'am Ann, salamat. Mabuhay ka mo dyan. Thank you very much po, Sir Pio, for your time. Thank you so much sa Ma'am Anas Galero, tagapagtaram kan Albay Electric Cooperative sa satuya man na pag-antisipar kan siring na bagay. So, bago kita magparam, yun na tabi, primero, pray hard and trust God. Makimahira kita na talagang agihan na kita kaiyan because kaipuhan man gayud, and only God knows why arogang kaan. Manarig kita, makimahirag sa mala Diyos na protehiran kita and our lives and properties as well, and makarecover kita tulos sa epekto kan bagyo tabi and pagkatapos kan pangaji panarig sumagpreparar na kita and then act according to itong advices hali po sa otoridad. Act according to advices, act not according to fear, sa takot ako, kundi act accordingly so tama na sistema tabi. So yan na lang po tabi, bagyo susug sa mga latest na datos tabi. Weekend, Biyernes, Sabado, critical kita dyan, stormy weather tabi, and ingat-ingat sana. Pwede na kita tabi Jerome, mag-exit na, pwede na. Ilingan na daw dyan sa to. Ay, si tatanem sa tuwing kapartner. Pwede na tatanem sa tabi. Ilingan daw dyan ang kargada. Kung, ayan na, may go signal sa tuyang konyan. Tech Department. Salamat po kasi doon pag-antabay. Mahal na amang Diyos ang magbantay. Nadagog nindo ang